özülüğün okup bulup yendi didar rolünü yendi mekin. Mağan kezik birmeydin şıkar debim, aydır ayağında keldim mekin. Ağınım termeşim deyip berdim mekin, əkimdin gerlesi deyip berdim mekin. Barlığın oyatayın çırım menin ayır. Ölün şırka erine kün jetpeydi, tandayından zırdastan bir getpeydi. Негізі баяғыдан әкімді көрген кезде құрмет дейді, ақынды өлген кезде құрмет дейді. Әкімі ақындарын іздейтұғын, біздің елді қай қазақ үлгетпейді. Жинап жатыр ағалар бағындырған белдер дастар. Жұма күні Абай деп жиналды ғой, Жұмабайдың мағжаны сенген жастар. Үлгі алған серік сынды кәр арланнан, абадандар бар қанша қамалдалған. Қағаз жұмысын істегем деп өткен шаққа ерландай ағам барған. Жас кезімде қағазды ұнатпаушым деп айтқанын осында бәрі аңғарған. Қағаздан қашқан менен қашпайды екен, қағазға жаны құмар адамдардан ай. Ақындарын іздеген ел дайын.